Aijja ekkán ham óiye. Aijja engorí ki ham óiye? Fusár goró na ki óiye? Étolla ná fusár gorír, aijja ki óiye dé? Zamaiye añáre sulot dóri gimmir gimmir kil diyé. Zamaiye dóri óre gimmir gimmir kil diyé dé? Kiyólla? Zamaiye keéngorí sung sung marer? Kil kiyólla diyé hoitám na? Hoói no fari, kil kiyólla diyé dé, hoó sána. Añí bóle fottídin bóle thíththá sóri gorí, thíththá sóri gorí táki de yíanolla bóle. Fottídin thíththá sórodde, thíththá sórodde étolla bóliyóre. Aiccá, thíththá sórok bála hotá. Tói nakká kúttor. Aijja añáre kil diyé. Kil no, aró boóut kessú doon accíl. Nak uggúa kúitta kúitta táikke aró saá asé né? Zai moidde no háile ki óiye? Zabi goi de? Hoçé zabi goi de? Kiyólla zor goi de? Tar bát no háiyum, fúra zaiye. Accá, accá, tar bát no hábi. Tói tar bát no háile fúra zaibi de né? No háile keéngorí fúraibó? Thíththá gorí no háile, fungú sar no háile kiyólla tákil no tákil zaiyum boi. Ó, thíththá gorí no háile kiyólla tákibo? Zogói. Zeikká dahá zar íkka zogói ebbere. Zeikká fán dekí gele emri ai. Ebbe zogói wafes no aiccó. Zeikká dekór íkka zogói ebbere. Andár ói zai de, muanne firi zai na, fissá firi za forer. Andár ói giyé de né, andár óile somosya nai. Uzu zat táko. Tuáile tuaggói, no tuáile no tuaggói. Tuáile tuaggói, no tuáile no tuaggói. Íba ki abar, íba hotá hondilla, íba to buzí no faillám. Tuaibó de náki no tuaibó de? Kile gari aibó. Bus toliya. Ar no dekí mare. Hon minit óile gari aibó de? Añára ar no dekkóm de tuáñre. Ó ma, éilla hoitó. Tuáñr video lla añára entezar gorí táikki. Giya ki? Hala manúic hoçé táke? Afrikat táke diri. Toi tui eçé ki? Há? Tor egenar maté toi sidi. Añár egenar maté toi sidi, dur duruttu.